Pero tú además es no gut, go du. Ich sehe mir nämlich, es ist von Melon Ecke, weil ich Glück. Ich sehe alle meine Maja. Uus maja siin ma hakkan elama. Tule me külla ka mulle. Lähme sisse vaatama, on see. Kuidas mul elamine natukene sassis sul mul. Nagu tavaliselt, noh, poissmehe elu. Vaatame. Nii et siis kui midagi sassis on, siis räägi pahaks. Nii, siin on siis minu koridor. Pime, vaikus. Nii, siin läheb kööki. Ja siis ja toot söögilaud. Vähän esitud on, aga magamisase on ka vist siin. Noh, siia saab küllist tulla. Aga haiseb imelikult. Hästik. Haiseb. Lähme maas palju nii välja. Oi, näe, mingi luud on ka vist siin. Noh, see on pimeine. Ei, see on minu majakene. Lähme õue. Vaatame, mis õues on. Õues on vugur. Katus on ainult natukene samblaline. Okei. Vaatame edasi. Oi, näe, minu WC. Siin saab kusta ja situda. Lähme edasi. See on mingisugune vaateplatvorm. Vaatame, mis on. Vaatame, mis on. Mis see keegi rippub selle? Toh! Keegi rippub, mis see on. Üles puhusub. See on vist eelmine maja omanik, ma arvan. Toh, selles on siin. Meen ju kunnuna maastiku aitse ära. Blä, aga kes see siin rippub? Kes see rippub? Kora on persest alle. Mingi orakene on persest alle. Vaata, see on vist... See on vist... Oh, nõid! Oh, sois! Lendab katkis luoga. Taha tanti. Näed, tiss on ka. Suht väike, aga noh... Elab üle vist. Minu uus naine. Vaat... Nii, mis siin veel on? Maastikohtsala. Liipsare mõhnastik. Okei, mõhnastik. Hea külastaja suur Suujärveni viivad lauti on osaliselt amortiseerunud. Hora, sa räägi. Mis nüüd saab? Ettevaatest lauti ja kõndimine oma alvastatusel. Lauterin on veeneks 2014 aastat. Okei. Läpule. Elame üks end, üks kord elus end. Hea külastaja Liipsare vaatlusel. Eelkõige mõeldud maastik ning loomade lindude vaatlemiseks. Aga seksida ei saagi selle üle olis. Vihma ja lumega, noh, see peid libedad. Okei. Vaatame edasi. Vaatame, alla ei kukku siit. Keegi mu ratast ära ei arasta. Kuidas seda teab? Ja mingisugused loomalised siin. Lähme edasi. Kõdasi. Jälle trepist üles. Aik! Trepist üles. Kõrgemale. Nii. Seal peaks olema siis soo ja raba. Noh, kes seal soos elavad? Sookollid. Täna öösel paneme pidu sookollidega vist. Mul on lõud järgi.
Eepä on sohkolitega nahka. Ja siis põeme puhku. Tuttää. Näh. Soo. Ja yhtäkin lintu kyllä näisin. No metsämajakkeen siis, eh? Jaa. Mä arvan, että mä sinna metsä, sinna onniks elama küll ei lähe. Väga kahtlane. Kujuta ette, kui palju seal majas on seksitud. No küll sinna seksihõngulise majja ei poe. Ma parem mingi telgi kuskile siia rohelisse kohta maha. Ikka elan telgis. Vaat sealt saab puid. Tõkki peab üles tegema. Kõtu tühi. Okei. Okay.